Abeng ong thong de henlo ladak along ke. আৰু এটা বস্তু দেখুৱাইছোঁ, আৰু এটা বস্তু দেখুৱাইছোঁ। লাইনৰ বৰ্ড দিছে, কিন্তু লাইন দিছে, কিন্তু কাৰেণ্ট নাই। এইবিলাক দি মানে এইবিলাক দি কি লাভ? যদি স্কুলখনত যদি লাইনে নাই, পানী ব্যৱস্থাই নাই, এইবিলাক কি দি লাভ? এইবিলাক বৰ্ড চৰ্ডবিলাক কি দি লাভ? এইবিলাকতো কাম নাই নহয়, এইবিলাক দেখাই পেলাই লাভ নাই নহয়। লাভ নাই। দিলে, মানে দিলে সোনকালে, যিমান মানে সোনকালে পাৰে পানী ব্যৱস্থা আৰু লাইনৰ ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়ক। আমাৰ স্কুলখনৰ বুলিয়ে নহয়, আমাৰ গাঁওখনৰ আৰু। সেইটোৱে। মোক ক'বলৈ এইখিনিয়ে থাকিল আৰু। হৈ গ'ল। এনেই এনেই এইবিলাক দি আছে চালা। মই ক'ম দে, lang. Kardom News Fast, Karbi Anglong News Fast nihang nijang kelang arat bangphu bangphi don. Ahok lo bangso school sitame a-obosta avepinlo, lasi rat atum langpon tha, lahai ceiling aphuthak sitame, lahai a-ceiling langpon ding no jo ceiling hingno laplo, lapen cameraman puang tha. Cameraman. Lapen ahok lo lahai akhiriki sitame jo avepinlo. Khiriki sitame ave, thangnat ta bosta avepinlo jo, khiriki punon, lahai dorjar punon, anke lahai kopipine school a-desk a-bench, lahai dorjar lo pusa, lapusi pado-etlo, lapen kopine lahai school aphuthak lahai almari punon, jat punon, kagos le pusta, documents apipine pusitame kebi, lapusonsi awostha ave, lapusonsi bihop. Pulo tangte ladak almari jat pirthe ta ave pute school a-obosta thang akesung thang ahere avepinlo. Lasi kopi aputhaksi labangso, laso aputhak alam kopisi rat atum puji ma, lasi ahok lo, la non amat ke labangso school jat api a-obosta avepin, non amat ke pudam pulote desk ta avepin lang, desk ave, table isi hini bikrai anat. Lapuson pulo tangte ilitum kosonsi ilitum kechingthurdunji, Karbi Anglong osomar ilitum kosonsi kechingthurdunji. Akehai a-visit kru abang pulo je ilitum aphan aphrangsi kipu alamthe lapuson lo, osomar mo alangli haidetlo pulo tangte, haidetlo pulo tangte, bang hem ke bidun nangnelo. Bang hem ke bidun nangnelo. Bang hem kebidun pen, Nagaon bang aso hem, bang akhei hem kebidun pen, ko-an lone ilitum kithi kejang chevan nanglo. Sitame netum laso chevan nang pen ilitum ahok lo, sir atum sitame continue tame alangtum aphan attend det un-e, jat un-e. Ilitum bang akhei bang hem chobidunlo. Ilitum bang akhei bang hem chobidunlo. Ko-an lone kithi kejang sitame itum bang aso hem, bang akhei hem pen bidun nanglo. Sitame ko-an lone bang hem sakor klemdun nanglo. Sitame kopi ajoine si ilitum keklemdun nanglo. Emethang arong school dokok, emethang arong a-master dokok sitame master atum continue attend det un-e. Sitame osomar pulo tangte kadokave sita thek nangji, re nangji aphansi kadokave sitame klemdamlo. Sita laso aputhak alam ke akehai a-visit sitame keningjesi alamsi ningje-ik cholo. Sitame non pu ason sitame school aphan non an sitame labangso school Longsangpi LP School sitame pini arni sitame kethan avelang, pini arni laso school aphan nangkehumri aphan vang avelang, pini arni laso school aphan kopi kosonne avelang, sitame ilitum bangso ahem emethang arong school dokok, bangso ahem si ilitum ban kechobidun lang, bangso ahem si ilitum phule phukok kangthi pine bang ape ri kechok pini arni sitame klemdun nangbom lang. Sitame laso emethang school dokok sitame pini arni sitame bang ahem, bang akhei hem chobidun nangbom lang. Kopi ajoine si ilitum kebidun nangkoklo? Kopi ajoine si ilitum here nangkoklo? Lake ilitum aphan block pen, punon council pen ilitum aphan nangkelang verve ajoine pusi ilitum ke lapuson akesung sitame ephrang sitame phobomlo. Sitame lason akesung ke ephrang pavedetji aphan school nangpichot pu kechokche, ilitum continue sitame master pavang vernei, master continue sita attend vernei, ilitum aphan block pen betai isi DMC atum punon, kadokave punon, betai isi pen ephong ke nanghumri nangji pusi alanglitum aphan neli ahin pen choningrilo, kardom. Kedamtang apor nelitum SMC committee pen chingvai sar, dak Longsangpi LP School along mesen a-master nangji pu nelitum chingvai sar pen block along sitame laso resolution sitame thondamlo, thondam pen ali block sar kehai atum sitame laso resolution abang nang respond pipedet, lasi laso aphuthak abangke neli ahin pen ning oilo. Lapen non kevangji abang neli puji abangke block asor lapen block sar atum baideo atum do-an sitame Longsangpi LP School along mesen a-master nangpipo pusi ning thelo. Lapen ke choningrilo akehai BMC sir sitame kedamtang ke, kedamtang ahut kipi ahut abangke non kedobom BMC sir le kedo kali. Halaso ke BMC akehaipi Hunmili Bongrungpi si la alanglisi kedo ahutsi laso resolution abang kipilo, resolution abang pi pen thang respond ta avedetlo. Lasi non kedobom akehai sir, BMC sir akehai Dhonbar Terang alangliphan sitame choningrilo. Mesen a-master nangpivekpo pusi ning thedamlo alangliphan sitame. Ako kedamtang apor sitame non dobom sir abang vangve, kevangve ong munak ajoine tame show cause notice ta pipilo, show cause notice pi pen alangli block along chehanglo, alangli sir aphan ta chehanglo, than parelo. Laso pen kevangverpo pulo, ta pini arni ta kevangve pupe vang sita vang, vang sita vang-o-edet non dobom sir abang ta. Lasi non kevangji abangke neli ahin pen choningriji abangke mesen a-master nangpi nangpo lapen arnivang sitame dak Longsangpi LP School abangke attend ver a-master ason nangpite pusi neli ahin pen choningri dak. Anta la non kedobom asar abang kopi koson ajoine pensi nangli herelo, ta la than chek tera non tesi. La non kedobom sir, Pator sir abangke alangli hamu ta halamu heta chethanlo, neliphan ke Gunotsav aphrang anatji pu pensi alangli kachethanlo, lapen laso pen ke block asor abang ta akeme akaprek sitame nangpipedetlo. Lasi non neli ahin pen puji abangke Pator sir sitame nemethang arong, nemethang a-school pu chomatha pensi alangli ta vangver nangpo, neli ahin pen puji abangke.